Salut Dar. Tournée morde. Évite. Bilance naturel misme. Bevo son erez égalité. Évite krigiganti. Gur ram da chileo de son erez. Pewar et blauet succession. Evel juste. Pugur vos causes diwar bense. Mais passe du stu. Salut Dar, déjà. Ah, Daroude, pas Krogom du stu gant Levio. La muskelanet kalz Levio armisement. Juste un album évidar vugorli. Agazo en vet la page du dessus. Agazo. Muskelans march un droidiges. Daoustagien a bouez ouyanket. Ah, noche. Matser on a disquedar un tam. Noche bonne entrée sadeno a zo stu, zo ur style graphique menon ket dispijet ganze, mais tu spécial un temps. Ah, noche bezo a Léon. Hag a zo ordine Robert Fay un temps war a rewal, pugurman war ar borgen kwer. Salut dit Juanito, penaos gankom. Setu emañ war ar borgen a us, setu nomzan un temps uelor eget a rewal, quoi. A ben a fin tout a c'hoari a vo gant a lef evel objet un temps. Rede finwal a lef evit ken dec'hel an istor hag an tudeno a chanj plas sokial en ur stum. Noc'h, kamon a belgar gant de disquedor. C'est une arrival juste et komz du arben penons a peto de kador saviat gwalor vidarewal hag klask ingaldet quoi. Notre format à l'allemande, on veut odren format à l'italienne, mais qu'est à l'allemande, notre azuror à l'allemande à zo Igor WC quoi. À ket WC. Ah, notre. Ya sais-tu. Zezo ar borgen gentan. Zezo en el. Un treo adremen à us quoi. Sais-tu, n'aurait vel juste un album velenet des pas minutes vidar vugole, mais des dénusés, gavant. On t'aime, adreisol implich à lef gavant dispa. N'aurait un album mord. Et vidazel deus ar skinwell. Meuzelet, trede, blaues, lol qui rissort. N'aurait gant et traitant un temps ar sorte scandale a oa bet gant lizer Blanche Gardin o larat gemer ket pers pugur e pet spontus en dut a gemer pers keveret gant an arc'hant veroet da c'hevredik gejo hag pas rei arc'hant da Amazon a tout. Nor sais-tu, redouadi mad komz diwar bense pugur et de demez a istor Blanche Gardin da ar mare le c'homa oan ozelet tampedam. Hag ou deze ba an trede blaues man a zo gant tut al evel just ou ar memeus patron bepret an oc'h neus netra newe. Mais nor Leila Bekti, Jonathan Cohen, Virginie Fira, Pierre Ninet, Géraldine Nakache, Gad Elmaleh, Adèle Exarchopoulos, Paul Mirabel, Laura Felpin, à François Damiens. Nor Evel Boise, tut un temps brudet des vidofen vel François Damiens, la square. Hag ia tut al à Gad Elmaleh. Ce sera un temps maré gauze quoi. Hag tut ninket an veet kemen. Disken en temps zon RS ar zon RS. Tu t'as une kedre dans le vet kemen. C'est une aurait evel boise, moscovet fentus kenan merzout pere a zo torgus a glask la kadarawal da c'hoarzin a re a c'hoarz do fent de o unan. Are a glask terrout kuit pendaben a galagal.
Meus ar sentiman, zo nebeud adut ni che implied ar sortra joker ar blamant. Blaouesse. Hag n'aurait ar pez a oa fentus ar an dut a oa skarzet kuit a c'hale o doa en ur stum armo evit non vinji ma felide ka de levezon war perest ar c'hoari. Sais-tu? Ba an zavran e kavan ze fentus pe pret. N'aurait Pierre Ninet meus kovet fentus kenan. Tudal meus kovet fentus kenan ie bel just mais de voir en olat meus c'hoar zet kalz gant Pierre Ninet. Netra al da lard ur ben lol kirisor meus rekipe be pret. Sais-tu? Penonz chom ep komz deus d'ar voudou brassant ar skinwell. Unan deus d'ar voudou brassant ar skinwell. D'ar voud brassant ar skinwell vid ar zunman la kon. Pugur e hachu gant unan deus gwellañ tirajo ar blaouejo diwan vid tomé. Hag a zo anat e touez ma stirajo karetan. Sais-tu? Juanito, spoiler sera là en ober, peget. Kabond a gomz ep spoilers, on m'a fait dit. N'oc'he, da gentan tout e c'hallan, displegant un temps paraît succession de revroz, a da leg ar pengentan, puis ren ar stum e c'haller ober bilans ar stirat a bez, puis a chu palman. N'oc'he, succession de ur stirat bet skignet gant war HBO. N'oc'he gant blaouejo ber a war dek ran be pret rano un eur, tampeda. N'oc'he kregin a ra succession e gant pewar da vare pewar ugen la an den a weler amant hag zo Logan Roy e pen ur pezmel embregerez media ur chadeno tele treo penons o kelawin hag dudi pugur bezoie ur studio cinéma fin filmo produit filmo beojo bigi treo braz après beojo braz war bigi ur parc dudi enfin sais-tu ur pezmel impaleries dudi hag kelawin quoi la kom fin media drevers. N'oc'he tu an denman zo e pen an drase hag pewar bugel neus Connor, Kendall, Roman a Shiv, evit on a zo urs a vugale, mais zo tud etre ne jammes l'arret skler piwe ar pewar e bugel etre Roman a Shiv, mais les an vede Shiv Pinky les a displekfe et ar pewar e bugel. Mais bon, c'est une autre zo etouez an dut a jonge e Shiv a nio encore. Anyway, ne ket an dra poezus tor bebet. Pewar, n'oc'he an dut se zo tud gour an pugure pewar ugen la. N'oc'he nozouez kendal neus bugale a gazo tro dek e pengentan ar blaouez kentan dans un war dro dek la quoi. Sais-tu? Davare e bewar ugen la e neus un tol kolon. N'oc'he e krog tout an dut a jonjal ba kor para vo gouet ma var oa. A penons e c'haller prienti erez nerez gant kemen a bouez quoi, kemen a bouez politik pur n'oc'he, ya, ramatzer en ilarat, mais n'oc'he chaden tele Logan Roy a zo kentor ar chaden deus an tud deo estan un anet, hag et dreistol en neus levezon e gwerionne war politikerez ar stad un anet quoi, e c'hal ka de levezon war président a gal. Hag war an li an dut kemer politikerez a tout. N'oc'he ne ket ur gwir erez a bouez quoi vid
Ersa d'une annette hag un tammig bet zoken. C'est une aurait tout d'arstirat à vos piou à la bourreau gantan, à penons fin tout c'est-tu de prienti et aneres hag place pépini et qui vers à leur bourg puis chiv à zo kentor erpengentan dan betan dans la bourg mais bête et hermétouzé et à leur bourg et politiqueres à kentor deux ans du clay et tiens démocratelet quoi erpengentan et chaler jonjal ne défelke d'achiv la bourra d'un endroment Kendall et a zo bet neus gouet studio neus labouret en embreguerez fin et jonge dean vo dreret o pean e pen an traoù goudet dord. Roman zo dormiski sarbengentan, mais c'est tu. N'aurait arpe war blaouez a zo ispici a laor crep non tranda glas pas ober spoilers. Ar peware blaouez a dremen e kanji an dewez quoi. De tos kenan e kever amzer e sanset a dremen la kom ar blaouez a bez a zo e ker spemzete quoi l'ar fen. Matsene ket un dewez vite pe prendre mais kanji. N'aurait vel o a skignet ur vecharzun e start meizianze, mais damjon je vorais ni kratzalet, klas kratzalet deus ar stirat et gant ur ran bemde, mais bezo treo, es psychologel, chanj kemen et dunde degile, neus on ket peu dans e posup, chom beo hag yach asperet. N'oc'h ez ezo dedenustre barzar blaouezman, bezo ranno kalsriror vidrewal, a ranziwan a bod un eur an ter an ur gwir film en ar stum. An aouvedini zo un eur dek pe en tammig eus pen un ar a kart. C'est-tu n'or HBO qualité UL goudeze. Ur stira n'or un histoire Shakespearean davat tragédienne famille a galagal n'or rede be an dedenet ganze. Ur stirat hag a zo fentus tre, ez o kalz prantajo gant fent, gant frazeno flemmus hag alagal, pugur e vese an tuteno e in techet da ve an torgus da flemmus an eilre gant areal hag alagal. Hag triskenan, neus ko jiran ebet ler an vichen kebet o welan, da e sol ar blamant. C'est-tu treo dramatek et kin ver famille quoi de spontuze ket dar emprejo vese et ran dut. C'est-tu goudeze historio tut pin vidmo rien aurait gant neubet rolle chambra an treo bepret et metou pe en embreguerez pe ar famille quoi n'aurait ven kegwalet aliez en diavez gant tut veldom. Hag an neubet a vegwelet ne ket braotre, pugur setu un disme gans bras vid an dut boutin, gant an dut se pur in pit vint mor, hag e wion o deus kalz galout hag an om zanton pouezus vid an dut al. N'in ket tut plijus, quoi, rede d'ar jonjalze. E barz ar stirat neus ka j'ai denebet hag a zo tut vod quoi. Mais daoust a bep tra, vertechet da gad pas trué, mais nous on ket un doare teneridigez eusus quoi, vid tut spontus. N'oc'h an aktourien a zo dispar. Damjonj e ze a une onde de ce perzio bras sans succession, et pegen bareg et en aktourien. Goudeze eskrivedie matre lusk fin zantet vez leur bourg braz war ar farsadeno war an doare da skrivan an treo hag ied a luskan ar stirat. Ur stirat spontus a war e diwar ben ar bet vel memant quoi, penons echal mediao kad levezon politik el braz,
Pegen... ben a fin pegen louz a... fin da vare ouso e ouion o deus levezon war ar bed, war bue an tut tout fin ur bern tut, hag eviten en etra, pur no jammez effet debet war ne e gwereon ne. Traoù spontus, traoù... fin metou a lor... kalz dismegans o el lorbour, a tout fin... bez ur bern traoù spontus. E bars. Noc'h ur stirat kentor tenval ben a fin diwar ben ar bet vel memant bremañ. Par zon erez gant Nicolas Britell a zo dispar, ver o chileo bremañ. C'est par a c'halan larat, muioc'h ben a fin. Zelit deus ar stirat-mañ. Ur stirat ankoet meus. Lakat... Et Dark Mode. Ur stirat a galite UL a chomo d'am jonj kalz em speret an tudeno zo vont da chom stume zo d'am jonj vin merket da viken gant Kendall, quoi, meus gwelet kemen gant tout pez neus bewet ken prenen meus un t-shirt gant skrivet Kendall Logan Roy daoust hag e islinenet pe barenet den na wio jammez. Isli barenet. Setu. Dam jonj e preni e Blu-ray tout d'ar sterat vit radzelet a da gar pengentan, pur dam jonj vo dedenu si e gwell radzelet deus ar pengentan bremañ. Non ket al ar douzpen. Ur stirat dispare. A zo vitonme e touez gwellañ stiar jo ar blaouez jo diwan a bel. Stu. La romze! Nous on ket hag-eñ ou dbet betek pen oa nito hag paroet ar li diwar ben ar stirat, mais non kebet dipitet tamm-ebet gant ar fin. En ur stum d'am jonj a ket HUI en doa real. On radjonjal e tammo zo. Zo ken bra... Spontus e pur zo tammo bra... A wechou zo lodeno zo brao, quoi. A dek segonden war l'er e tout an dut a itrik hag a gont gao hag a treitourien tout. O klask just gonit. Pegen trist. Setu, evit ar skinwell noc'he. E kemer c'hoari o video. E meus a chuet. Life is Strange True Colors. On oa kroget assemblez. War ar chadenman. Goudeze vel ur c'hoari... Ba gant diviso, kalz diviso hag... diviso, komzet a diviso dagemer, hihihi. E ne ket reet ur c'hoari a zo ezet d'ober e stream gamañ. Noc'h eus ken dalc'het ma un da c'houde. Hag, anz avant, on bet plijet tre gant Life is Strange True Colors. Evit on me, noc'h Deck 9 e ni neus dioroet ar c'hoari-mañ. Noc'h ne ket don't nod ken. Hag, oan ket reret zot gant Before the Storm, a oa bet dioroet gant e dija. Noc'h an zavran ma un tammig gant, goude oa ket tudeno a an ven hag ama dar empret kring gant e vel barz Life is Strange ar nikentan. Noc'h e peraket. Prestoan da zizoloin a tudeno newe a tout. Hag miret o deus un tamm meustra rekipe Life is Strange. Hag gant me gantraoù newe vlam galoudou newe a tout se. Noc'h e arvechman. E c'hoarier pers Alex Chen a zo ur pleurionk
zo gwez da zan tout fromo an dudal, mais quand j'ai pugur a wechou et gronet ganze quoi, et de betek marre kunaret an den avazdei e hi a zo kunaret di a tout notre ze galout quoi, pur bar spep Life is Strange et zo un doare galout benai. Notre Ariudra et neur Geriorden on vet Haven Springs lerman et Colorado Hermeneo lerman i breur braz au chom de sket dar empredken gant i breur a boe pel notre comprenet vo tomatam perog notre an mant veon ket matre netra mais setu on dra dave oan re dik emeret e mod merzoudra zo ar vue pli just gant i breur tout du zo gentil agal. Met tout du zo gentil pas non c'est possible. Ar un embregerez penons mengleuio a zo et Gerorden hag a impli ur bern-tut evel just. On a vous allez d'un drabenak diwar ben pur meus bet da sentimon oa diwar ben ar zon elas digarezit. Life is Strange. C'est une un embregerez a zo un dom impliger brasson ar Geriorden. Hag mateze vo neke skler an treo gant an embregerez evel just. Notre pemran a zo da Life is Strange True Colors, war from Life is Strange Al, zo ur an treo da zelet, war ar skram penaos bezo ezoug Alex, un doare WhatsApp, Facebook ar Geriorden, ler c'hallandut la katreo. C'est une revel boaz o kelstreu da len, da zelet et une tuon d'ar pez ar c'hoarve, bezo trofeo bien da glask, hag a zo envoreno tudeno all. Diborbo d'ober evel just. Evel boaz daoustagin eus an diborbo nefet braz. Et gwerianne pas alen deus bedon kalzik war Reddit len pez war arvet gant an dudal a tout se hag meus adantimant a wechou no ur gwir efet bon kentor en tar empred gant an dudal a tout se mais ben a fin oa trev zo pa vijen kegwet a c'hale kad en efet braz a war a pez ar c'hoarve war ler noc'h fentus a dedenus goudeze tud zo a laro ar scénario neket na ket gwall bel zo an ordin un tamm ar sort bloaz teen movie vid lakaat da welan quoi un tamm chilewit mondra en dro war non n'oc'h pa oez ran d'ober vant quoi c'est plijou dradi an ergel ar zon erez ar fet viché tranquille agal hag ouspenn on ken droch ken deoñ a ben da vezañ zouezet gant tre war c'hoarve hag ar c'hale e an divinet en a-raok. Setu kalzik da veo a zo da Life is Strange kentan. Kaj en ur sum evit ar pe war e ran, me bon. Bezo ouspenze un DLC n'oc'h an vet Wavelength hag a zo tro da tuden Steph. Alors bour erstal la winou, erstal pladeno. Ne ket n'oc'h ket ra oac'h 30 € d'an mouj. Ne ket c'hir, mais bon. Ben a fin e bepou koulz amzer e ver o labourad erstal hag eus eus traoù d'ober erstal a tout se hag un doare arloat vite klask kat dar empred gant unan benag a tout se. On ur c'hetra wigo ouspenn, mais a digas
Ur zelal war breur Alex, pugur benafin ouiem kere penons rale beoan an treo arog na rife Alex. A diwar ben Steph, hag Iliam, mateze, gant Arcadia be. C'est une remé, kavet meus un tamm ker an DLC, mais meus ket kavet displijus, un tamm randonus pugur un tamm mostra an traoù d'ober stal. Mais fentustre, il en aurait ya. D'ar c'houde. C'hoarien meus e galek pugur ar c'hoari kentan a sorti a zo pen da ben el mouechet e galek hag a labour el mouechon meus kavet mat tre. Hag evel boaz e skrivet mat kenan quoi, bezo ur bern farsadeno, ur bern traoù da gilev a tout se, n'oc'he... e gwerianne oc'he, meus kavet Deck 9 oa deud a ben d'ober Life is Strange a live gant an daoual. Hag a fet teknik gwelloc'h c'hoaz. N'oc'he... Spimeus refont un an an zavron. Me vo prest da c'hoari de Life is Strange al gant Deck 9 diguden. Sais-tu? Krogon gant levio ban o treset bremañ. L'en meus Betty Boob n'oc'he... Koz a war jans meus pa oa de demez oa ne va gouet kalz bers a brud. Betty Boob a zo ur lev ban o treset mut pedost. Di war ben krimbe war vroun. N'oc'he zelom. An tresadeno a zo braoutre gant. Oula, tu sais, rabadin disque sur très voir Twitch. Penonze. Ouais, no revo histoire ur pleur gavo di benefin dilezet rada gol I labour rada gol fin I mignon vont quit da dilezel nei benafin e kavo repu hag ur vue en dro tro dro d'an danse burlesque a tout. Or peraket, ne ket fall, hein. Mais nous on ket perak barz ma kemen a vers na gouet pengen neus bet ur bern prijo hag alagal mo gortozren un drabenag al narstum. Meus ket kavet fall tamm ebet, hein, mais chamedon un tamm bah ya, ok, cool. Et tu Good aisé, meus lanet après le 13 novembre. Agazo testeni Sophie Para Agawa Herbataclan d'Andrize Gavisdu Dovil Pemsek et pas Arguel Dolio. Est-ce qu'on t'intéresse Lèvement notre recette à gazo front mustré, vel juste puguri. Sais-tu, n'est qu'est ur sapré testé une cri. Eh, vel juste. La combe a zone drabenag ne skeplige ni kemen en tresadeno. Mais, benafin, oa ket genusre, pugur vc oa poesusor a an istor fin sont ket penons oa ket ma eves oa ket kalz oa an tresadeno a mur oa an istor quoi, n'oc'he. Di bobe, do galoudra bien dommage, pur comme je n'y sais plige ni c'hoaz mur, ma mi kavet brau an tresadeno, mais ne ket vilosus kenabot, mais ne ket ur stil hag a plij din kalz. Tu un tamm... Ne ket vil, a an keze. Mais ne ket an doa tresadeno a blij din ar mion. N'oc'he benafin, Sophie Para a zispleg pegen start e beoan hag chom beo goude bean bewed un draben a ken start. N'oc'he perag
Benefin on faisant tes plus quoi pengentan perag et hibe ou padal de sgwalet tut o verwell tro drodei fin neus displeget den ebet da ze mais c'est tu goude rank bewan gant ar zantatse an dut tro drodei an awa ket ganti en ar borden komprenon kemad an doare trauma a deus a tout se bon klas granji kournain ket drouk nanetra mais de Jean-Mess na el font comprenne quoi par awa be en re be en be wedze hag noc'hed reistol an a loden startan viton a zo bet tout en historio tro dro da riechet quoi hag da benonz oa sanset an dutse da vez an jikouret da skouer tout a loden gant a veze yen bred zo eusus sanset vont une gwalet vel fin oa redeb e an c'heuliet quoi neus den bet a c'hell jikour vit fin tout an dut a eusus a lodense zo eusus me zo bet e gwerion espontet adam jonj en ol e memeus saviad a Sophie Para a zo bet digimeret kenfal hag dilezet e gwerione gant ar system. Sais-tu Bouez gorvan vichet deus a lefman notre esedman quoi même zo bet skoet gant a pez deus kontet e bars. Sais-tu évite après le 13 novembre. D'Arhoudé Meuslenet, dans la tête de l'inconnu du bar, à Gazo et Guérionné, doare penons d'Astumat, bon notre essai bedem bornet par ce argelawen fluide glacial. N'aurait bon trevzos offentus à toutes ces. On est ket drere dans doare fent a blijdin, mais bon. Hag n'oc'hez on doare histor vid liammanne. An zavran meus ket korvet e c'hemad endro an histor se. Hag non goven ket fentus kenan ar prantorjo a oa sanset avean n'oc'hez leur bourg an ar zourez. Oste gen c'haller gwelet un tamm. Meus ket a zantimant. Ok. Just vite disco un tamm. N'oc'hez zo an treo a oa bar fluide glacial da melange. Hag a zo sanset n'oc'hed avean leur bourg ur pleur yowank. Sais-tu, leur bourg d'Ara hag a zo n'oc'hez ur pleur a deud d'an davarn lerman den o labourat. Hag ben a fin ni cherc'hoant epiket un tamm e gorlont ganti n'oc'he ni cherc'hoant an veout na igwellor a tout e n'oc'he len tout pezra. On treo ar rezo kalz dio ar ben bugole paskat pegen spontus e ar bugole galagal bon ur fent du ne ket dre displijus seur treo ar c'halpijodi. N'oc'he etre an tammo deus ar gelaouenn e oa treouen davarn gant ar pod o klask o zouir ur dior ben ar pleur. Petra, ya. Atsenan ket aloz kalze ken abet. Bon, ne ket un doare fent a blijdin kalz. Hag ko voudron un tamm artificiel a liam etre an historio. Sais-tu
Vous disiez, mais la Diana d'un monde à l'autre, also lev op retreset vidar vugale. La kede vidar grenardet, mais ya sais-tu. Gwir adion a war gant a ali an den eus skrivet Stagin c'haller gwelet skeudeno. Roiliet ve istor ur ploc'hig n'oc'h e tremenra e Itali an istor. Ur ploc'hig a c'had a welet i Sud-Koz. N'oc'h e vidjikour d'ober krampous ve kaset da gechet ur bern-tre, tu sais, hag reiz tout en ur dastum sivi, pe meus klañs pa. Kwe en dour. Hag c'had anom c'had korvout en ur bedal. L'erman a rose au chom, hag e tizolo, e fet fall mabden war bed a rose, a setu perag o deus an rag mabden, a gal a gal. Bon, setu an dra vidar vugale, gwelet bet ija un tamm, ben a fin on... Meus vi ket bet gwelet muioc'h tad koz Diana, puis ove komprenet e c'hale ie tad koz Diana mont da RBC, en ie. Ben a fin ket kaje berc'hant gouzout diroc'h di war ben penons zo an treo gwejal, par e da RBC a tout se. Neus ket tamm e beze, dam jonj vo ket un eil levren da an afer. Du brau, me mat pel zo. Ne mande vidar vugale, quoi. Tide Song a zo leaf n'oc'h a zo embannet et Bliss édition n'oc'h tout da an embannet a embannie treo Kay O'Neill on oa gwelet ar mistremen gant an axolot n'oc'h pen da ben treo a bliji e geverneuz a tout. Hag ar vechman n'oc'h e c'haliet ur sorceress yoank a zo sanset avon da skol ar sorcerien hag evit pleustri un tamm ar augment d'ar skol ve kaset ti moerep goz da bleustri da diskini treo a tout se. N'oc'h e manio chom war vord ar mor n'oc'h e ur vojen di war ben erevent an dour hag a sorcerezet ar c'hlan ostagin ve gwelet tammoal, ya setu. N'oc'h e Quantic tre a liouio an tresadeno a wenet pen da ben gant filmo Miyazaki, mais n'oc'h e ne ket koachet zoken, quoi. N'oc'h e fentus to an da veo da ze. Ied am jonj gant Mogeno en gounel sinod, trodro d'an ereven dam jonj. Setu, n'oc'h e Sophie a... Ne ket un duden fentus tre ne jilev ket jilev jammez pez ve alio an dudal ober ar bern zo ton nio c'heb kompren an drouk ar c'hal ober tro dei a gal a gal. Met braoue an istor pugur e kompreno tamm a tamm e man o c'himpliout an dudal, quoi, ben a fin e emgar i emzalr a nege gentil an dudal. N'oc'h a bezo ar gwir droadur en tudeno, n'oc'h a ze zo mand, hag ie bezo tudal tro dei o deus galet ober drouk dei a gal a gal. N'oc'h e an ol a c'haoarok a diskstrev war an istor. Zo ken tudroaz, pas ep ken bugole. Bezo tout de loden tro d'an erevent doujans ar mor hag ar boudoual er mor ben a fin ar sorcerezet a zo klask un diskoulm d'un dra bennak. Sophie a jonj deir a dan a ben da diskoulm an treo evel just na teuket a ben. N'oc'h e gwelet e rank ar sorcerezet goulenn oa li digant boudoual ar mor a rok galout ober an dra bennak pugur e c'hal
a pez a reont kad nefet war ar boudoual, o endro a tout, hag bezon doare den a zo e kerk deus ar sort melestrad vurez etre ar poblo a tout se. Tout a lodense meus kavet fentustre. Sais-tu, l'effement notre recette meus kavet brau, qui ver tresadeno, meus ket kavet re bonner an da veo da Miyazaki a tout, hag dedenus tre a red an istor a gal, oc'he. Ur vechous pen un istor plijus gant embannet gant bliss. Hag evit a chuig gant a levio ban notre recette meus lennet fe des 60s. Hag a vo n'oc'he war a zeblant ur rumat ban notre recette. Arrez quand tom 1 mais damjonj ne c'haller l'enne en 10 urs pur damjonj vo tu deno dissimel bewech. Meus komprenet mat ram da zelet. Ah non, Naelith. Ah non, e vecholiet. Mais ne ket da ne beton, zo damjonj un doare bet dioze. Hag a zo n'oc'he. A rantelez unanet e davare ar blaouejo triugen hag o vewang gant boudiget, ie. Un tamm carnival Europe et un aneg vese quoi. N'oc'he gant doare gwenya eloriez etre boudiget hag a mabden hag alagal. Hag rand a distrai, n'oc'he. Ah n'oc'he be wech un den dissemel er scénario a tout. N'oc'he oc'hemañ a Eilith ar gelaouenerez. Mais non, eus ket jons penaos an dvet. Eilith zo ar boudik. Eus ket jons ken, digare. Me c'holiad ven n'oc'he ur skosad ez yo wang a deux da labourad evel gelaouenerez e Londrez. N'oc'he zo un tamm zo ezet gant doare obe oan du de Londrez a tout se, pur zo kalz boudiket e Londrez. Ket tres vel l'erroa e broskos. Hag hi deus un tamm kas rag ar boudiget quoi, deus disfi. Deus a zantimant e imam zo marouet blanc de. Bon, disfi braz. Setu, an erger meus kavet pli justre an doare d'adresant hag an erger oa fentus. Bezon tu un tamm comics gavant d'an tresadeno hag avon plijus a war. Si bevo gwalet ur pern tut e noaz, an ber. Tu n'oc'he ur style comics hag avon plijus a war. Se meus a dija. N'oc'he a da en klask, a da gomprent an tamm. Ma teze e oa sekrejo en i familh. Setu bonne klasel a war en ur stum. Spimeus où ils font mieux radreu goudet quoi, pugare. Chom un tamm di war c'hore gavant. Mais du dius. Un chomra daou don da succession n'aurait achuom a goudet et tibobin zon erezal évite fin ar stream me ne rit kebil ne ket ar fin c'hoaz manga vraiment l'enen meus brigade d'outre-tombe a levren gentan a gazo n'aurait une histoire non, ya ma ket gwelet oa chu etri, ok. Histoire ur strolat skolajidi hag a ra une klasko tro dro da smanto treo
Très wc. Noche roin da de power food in ak roin da digemer ur plor par zo skipal pur I de ce Rabezo ur pod neus galoudou quoi ar gwelet an tasmanto a tout ar hi yen ur assemblez et te fon ben da bah ober war dro an tre war warve. Dam jonge et Miche kavet ze plijus pa oan bihan. Meus ket kavet fall an me chomra un tamm vid ar vugale avant. Nous on gare par à la rate. Ya gwelet ve tasmanto. Bon bah c'est tu quoi. Ya, oui en ket par à la rate gwelet. Hag o dizem eus en tre delevren anonym hag a zo ar manga teñval tre diwar ben diwar ben penons beon goude be an gwad un torfet quoi. Orre en tre delevren et tout d'avion koji Black Mirror an drog avant gant un den a war pi ou neus gwed an torfet a garc'houlenn fin a zo un tamm o c'hober ur sort c'hoari spontus o lard mareskeze ran a diskuliant an nol agal. War lec'h gavant e dedenus ar preder di war ben peseurt defet ral kad un torfet war familh an den eus gwed an torfet. Ben a fin pa man an den en toulbar. Ar familh eni a resef tout an trev negativel digant ar gevridigez quoi gant du tal. Prez zo dedenus a war comment. Hag bah ie penons pas galout kompren pa remar oued un an bennak pas galout kompren perog ne va gwed treo fall pe tu n'aurait kalz treo vc a zo e bars bon meus antimant e me mostrog an istor c'hoari après gouder penet voret close en affaire quoi plus meus antimant ra da ve an ordin un tamm me mostra me ur preder dedenus a zo me ur manga Star Trek trigger warning bloc gwal muntre treo ur ben treo degueux n'aurait e gwirionne évident du draz. Guerrier on fromet gant ar zonerez. Chomra n'aurait vraiment ar film ober hag ar filmo hag e vo achu evit misme. Ah, perogen ve golen etroken. Peseurt zonerez randa zibop. Peseurt zonerez randa zibop. E oa zonerez ur film ar c'hoant lakaat mais eus ket et ket peseurt zonerez randa lakaat.
La con, zon RS, une an. Vorbern. Ah bah, Disaster Piece. Oui, la combe zon RS, une an de ar filmo a vo laket ar goz warne. N'anket a la rat pini c'hoaz, mais kompren net vo bien ar tam janj. De disken not en mar zon pur. Ok, ne ket me eus er quoi, hag succession. N'oc'he. Eke ver filmo ber meus gwelet n'oc'he Hot Dog hag a oa a-raok The Unlikely Pilgrimage of Harold Fry. Un histoire n'oc'he film ber Beward. Du war-ben ri daoustagin ve gwelet visionner ce film n'am ket a-zed, mais du war-ben ri n'oc'he daoustagin stop motion. Non, en animation 3D. Mais gant un neuz un tamm vel traoù Hardman, gavant. N'oc'he istor a ri oc'he hag a piket e galon gant ur giez a zo veoant barz un ti super cheur a n'oc'he c'had a glask mont en ti, me bevo a robot a douz a yaout an pichnean d'avon, a tout se. Fentus. C'est du tout. Ah, goudeze, meus gwelet n'oc'he ar film ber kolza hag a oa, mais brav eston. Prant meus gwelet ur film rire deus kolza. N'oc'he bewad giskoz. En ur bed, mais dreist gant n'oc'he mekaniko labourdouar a zo binvio zon erez. War me meus tro. Dispar. N'anket a la radre pur e chom ur film ber, mais meus kovet dreist. Eg verion e. Brav e pep kemer hag meus rand gouzout diror quoi di ar ben ar bed. Un tudeno pep tra. Kolza. Mat kenan. Hag a fet filmo. Bet non, welet. Oui, enquête penance velaret. Nous on ket komz iwer zordek. N'oc'he. E tre vradel e an vet The Quiet Girl met ur film hag a zo korji pen da ben e gwezeleg iwer zon. N'oc'he dija na veken evident dramañ on laouen vichet deus ar filmañ. Diazezet e war ur roman gant Claire Keegan, mais meus ket lanet. An vet les trois lumières, egalek. N'oc'he a dremen e blaouejo, e pegent ar blaouejo pe war ugen e broi war zon. Hag e ve c'holiet ur plac'hik. A veo e barz ur familh bon, neus ket kalz arc'hant, imam zo dougerez, ur bern bugorlez ur familh, setu ban. Kasede e di ur c'houplat, n'oc'he ur pengentan jonge di mat e war ginderwez pen eus an ket petra. Wow, mat ezen e ket ken tost se an darempret e treie. Mais bon, mondra da veoan eti ur c'houplat war ar mez, n'oc'he jikorane, d'ober war dro an atam, hag ar plac'hik na goje ket kalz, quoi, setu perog e an vet vese ar film. Setu tamm atam e vo komprenet e seus c'hoarveet un dra spontus ar gant ar c'houplat. Hag hi tamm atam iaz o vont da verzout ba e c'hall don a ben da gad ur plas en ur familh doujans vin teneridigez a galagal, quoi. N'oc'he ur film vel just neus ket kalz a goz e barz. Neus ket kalz a drouz ur film zioul.
Ah, bravo, quoi, mais... là, ouais, non, vi de ar filmant. E gwirionez. Ar zonerez a glod matregant tout pet son lard. Goudeze. Meus gwelet the unlikely pilgrimage of Harold Fry n'oc'h hag a zo deudemez dec'h. Tam jonge e ma film karetan ar mizman. Ma c'halit mont da welet ar filman e gwirionez ur film a ro spi en denelez a ro c'hant sais-tu a ro c'hant kredi e mord mabden. N'oc'h diazezet e war ur roman iem en am eus kelenet. Et galeg et en fait la lettre qui changea la vie d'Harold Fry arriva le mardi pendant la MSC. N'oc'h aliet Harold Fry veo en esu brozoz gant eroek bon tu netra e spécial. Hag un debenag e receve lizer digant ur pleur hag a oa e gen sortez gwejal. Bon. Komprenet ve buon emañ hi war izalaro. Hag e... Setu, c'had a verwell. VC, hag reiz tout, et tivis Harold, kerzet. N'oc'h an ti lec'hmont ver sort d'hospital, bon, an ti is vit merwell, lec'hmont ar pleur. Kaji e broskos. N'oc'h da gerzet e pa douspen pem kan Miles evit mont da welet nei hag e pellgomz dei pe skriv dei, meus kreñvz, vid larad ba Kate vin o kerzet chombeoù mar plij. Setu n'oc'h evel just e komz ar film diwar ben ar fe pugur e seus un dra krentre n'oc'h Harold Fry a l'ar netra da oet gant religion hag on a du gantan. Pitommen e un dra kreñoc'h hag a zo ba kredi e c'hell unan bennak, fin setu ar fe e rafe Harold e kerzfe e rafe ar pierrinaj pugur. E gwire e zosnek e an vonuje pilgrimage hag dam jonj e ze me meustra zo ken manek e religiel. E birrinaj vid mont da welet e gen sortez. A zo fe en un dra bennak, quoi. E fe en dudal, fe ar bed. Bon, ma tene ket fe e doue, mais tu, un doare fe, pitommen. N'oc'h ze zo braotre, gavant. N'oc'h war e en e korvo dreistol tu gentil, a glasko jikornean, a galagal, put a glasko beor gigantan, kelaouenarien, tut a bep seurtut, hag tamm hier am da gompren, ma teze e nomzant korblus Harold de Strauzo e tra penons perog vo komprenet tamm, quoi. Gwelet meus kalz, a melardar er cinema na oan kema un o welan, klaouet meus kalz tut o tifrankal, hag n'oc'h gwelan ran ezet. An zavant, me aliez er cinema e just un delen vian o kwei war ma jod, donc o tifrankal. Oc'h meus e oan o tifrankal e gwirionez, da vare ouzo a ken krink en e meus gwet trouz dam longe e an dudal o deus klaouet an on, quoi. Mais oan gem a un. Vitome an nol a c'hell beant tizet gant traozo bar d'ar film. Ur film fromus hag a bra, ouais, yedrez vel malarin er pengentan. Par oc'hant ober treo brao tro dro dabdim, profitant deus an dud par in beo,
Ober traoù ici, sevel mont da gerzet, vit mont da oed unan bennak. Hag. Ur rebe chameus d'ober. D'ar film. Bezo, ur ganaouen, gant ar Pretenders, an vet. Etre gromelo, 500 miles. A red ar film, me jonget. Spimeus, voir ganaouennement, panneau tizet e barl, te viché. Ma viché bet, deus ar ganaouennement et fin ar film. Dam jo, mi che stlapet madawarn. Me neus ket. Ganaouen ar Pretenders. Dommage, viché bet. The cherry on top. Viché bet dispar pur klotan a pen da ben. N'oc'h da c'houde. Red da gompren ar zonerez. Meus zellet deus ur film an vet Buddies. N'oc'h ur film A24, n'oc'h plijout radical film o A24. Hag a zo deux demez ou ar Prime Video heb na wife din, mais jonge din de fe emez ar cinéma, mais non. Hag de demez e war Prime Video ur penat zo, mais ma ke gwelet. N'oc'h nous on ket pigouz meuzel, sel pegoulz de emez Buddies. Hag oc'h welan, ba war Prime Video man. Pe an ran vit zellet de Succession. Ez n'oc'h on kap da welet Buddies. Du, n'oc'h meus zellet. Ar filman, hag a zo ur film... ben a fin e Among Us. Pe ur sort loup-garou. Gant Studio Hank, Pin Vidmour, Robert Arguel e pad ur gorventen war un ti divent. D'ur mare bennak. N'oc'h e c'hoarion d'ur c'hoari an vet Buddies hag a zo... zo loup-garou, ben. N'oc'h e pez a zo un bennak a varv eg berionne. N'oc'h a da ar marese et teud am force petra, pugur e neus disfi an ol deus ar real a tout ze. N'oc'h vo merzet pegen ar gaouier a gonte an olre ar rewal, an darem predo foz etre an dut, a tout. Bon. Neke... Meus ket kavet fall. Mais meus ket kavet mord ken a bet, quoi. On avant et jonge di, et puis je fais di mieux vite, c'est... Bah tu sais, on régos. Zon ket. Telen meus ie, deus ur film spont an vet Smile. Jons meus ne va plije di a war ar bon bruderez pa oa de demez. N'oc'h a gont istor ur malos, quoi, ben fin. Zo ur bredvezegez a wel ur pleurio hank a gont dei e deus gwelet unan bennak o nom lachan. Hag a boe a an deman e malozet. Hag ar pleurse a nom lach dirog ar bredvezegez. Zo e ar pa minut kent an non ket o larat traoù spontus. N'oc'h goad tout ze, trigger warning ie vit Smile. Un tammig vit Buddies ie. Kompren a ran n'oc'h ar bredvezegez e malozet ie. N'oc'h e rad a gregi an doare en klask, it kompren piwa a rog, penons c'haller don a ben da chomaza, agal. N'oc'h un tamm ring, na fin, pugur e ouier e deus e tre pevar dewez a 6 dewez vit don a ben, bihan a war e komprener ze. N'oc'h pen da ben ring, oc'h vit on. Hag an doare malos na ket displeget jammez, wir kere par oc'h
Boud a tout ça. Un tom it follows, quoi. Noch bien film, mas kovet wa revel de ce filmo al a blijdikals, hag a zo ring hag it follows. Han e rajamet se gwerion e an tudeno mas ket kovet dreist. Sais-tu... Un tamm vel bodies. Meus ket kavet displijus. Met... Meus ket kavet mord ket tre ket nabet, quoi. Et la fin, red da welet fin armiz, ou un tamm ordin ze an disor. Ar c'hlozordur a vo... Mais... Alies. Goudeze meus gwelet Hokusai, n'oc'he Hokusai a oa ar film a oa goude kolza. Oa dommage pug kolza oa gwellor fit Hokusai, vitomri. Hokusai a zo n'oc'he biopic a liwer Hokusai. Hag a vo gwelet daou vare disemel eus e vue. Evel liwour yoank gawar. Hag e fin e vue. Tempédant. Sais-tu, n'aurait Japan Edo. Hag e vredigez d'ar marese. N'aurait gant arzourien a bepseurt. N'aurait liwourien evel Hokusai evel just. Mais y est c'hoarierien c'hoariva, pe skrivanien a tout ces tut a glask un tamm digaz treo newe dre o ars, hag zo gwelet fall gant ar gevredigez dre braz. Tampedam. Prantaj ozo kemer skeden a zo brav tre vit on me. Mais... War biopic, quoi, wechou et... Un temps... Neus ket kalz... Ket kalz tra dedenus, quoi, et kemer filmant an etran. Quand voudran un temps... Pas lizirek, mais re brop, quoi, re glacel... Leur biopic, quoi. Quand voudran se t'échauffa leur biopic. Gwellen meus ur film russian, an vet. Zon ket penaos velenet ze Kapitan Volkonov Bezal. Ze ouian ket penaos velat. Le capitaine Volkogonov. Le meus arrête fall bozo. S'est échappé. Agazo gant an aktour. Awa bars compartiment numéro 6, hag a zo ur film mat kenan, ur film russian hag finat. N'oc'he an aktour penan a zo memeus ini. N'oc'he, ya, difennet din an daouz ekla. Evel just pug oc'he trigger warning dege bezo jainerez pontus hag goad pepler hag trev eusus. N'oc'he full stre de meur a wech on oc'he... La ket diez gant a pez a zo diskouet. N'oc'he e tremen e vel just en URSS e 1900 a tregont hag e vez c'holiet n'oc'he Kapiten Volkogonov ga gompren bihan a war e vo... Ur saviat spontus dean, n'oc'he e c'hakuit deus aler moanio laborat. Hag e tivis mont a c'houlenn pardon, digant familio an dut neus jainet. N'oc'he tamm spoilers, e vo komprenet e oa barz ur ran
deus ar servijo kuz, comme jonge, fin servijo surente iskis, hag a jaine tut vit lakanet a anzav traoù no doa ket gouet. N'oc'h e 107. Un tamm e mod Minority Report, ya, mais ma vi dichen ket la redze dichen gouet an torfet. Ok. N'oc'h e c'had a welet familio an dutse, bezo kojik an den. Vo ket gwelet an holan, e fur sommet. Rendal bat fe dek dewit. Hag e keite vo iet udal o klas kwarelэр. Tout en oc'h en doare redordek. Evit kaout un absolven bennak digan tut neus o gouet drougde, quoi. Gant e ar fet niche labouret vel oa aret. N'oc'h ur film feulstre. Viton un tammig rec'hir pug goude ur pennat e komprener mod fin. Pep den a c'had a welet a neus un doare disemel da welet an traoù, mais voke pardonnet. Pugur e eusus den bet n'al pardonize. Après d'ar film on aurait mais pas ouais ça crédit mi pardonnet. D'ar mare benag me mostra et velaret ar gir jaineres, mais damjon j'ai goûté un heure pem a eugen film benag. N'oc'hed, ya, apez marc'han larad e an tudeno c'hada welet o deus un tamm meus pers bewech, quoi, viton me. N'oc'hed gouder penet, on oc'hed spimeus ram ket a welet neon, welet 10.000 den disemel. Pugur, bah, setu, gouder penet, m'en comprenet, quoi, et... Naloket, te route kuit deus ar saviad lerman, gwed neus traouezus, setu. A pez neus gwed zo ken neuzus ken nalo jammez ben pardon met. Voilà. Vous disiez, on tammig zo c'henet gant temo pardoni. Après, on bet dedenet hag ouzpenze on bet ie un tamm CBZ gant gant an tu istorel a touze n'oc'h zouezuze pugur me gov e kemer diliat a touze e re modern tre damjonj e kemer istor oa e gwir me viche belaredin oa diliat boulaoue jo pevar eugen miche kredet oa gwirie quoi setu n'oc'h dedenus e kemer istor puis on même enfin on devait en kekalstra du warben Urban URSS et gouverné. C'est une horreur film zoezus un tamm hag dedenus me gant. Meus kekam be an gwalet ar film ser cinéma be an dizoloet ur film vichen ket reret bet o welet vese film pa ma gwalet ar skritel ou yen ket du urban para o gomze ma ket super fan mont da welet. Dze meus gwalet ar bon bruderez a neus roet nifran mont mior. Hag meus berzet vant aktour a oa barz ar film ne va pli jet nir ren ar. Stu. Chomrat daou film. A-rog ar fin. A te a chufom a-rog deger. Chomra Pacifiction. Tourment sur les îles. Ur film quand j'y terreur. Gant Albert Serra. Ar vez kentan oa din zalet deus ar film gant Albert Serra n'oc'h en ma rak varnebet di war ben e cinéma. Tout pez a ouien e oa be prijo gant ar film. Hag e oa Benoît Magimel e bars. Meur a vignon din o doa kovet super ar film. Setu. Tampellam tout a pez a ouien. Pez a ouien ie a oa ma sentiment e oa torpen, me c'hale be an dedenus. N'oc'h meus zalet deus Pacifiction. Hag on be zouezet mod er pengentan. N'oc'h ur film gorek fin ya, just. Ur film gorek tre
Neus ket reret kalz koje adeno? N'oc'h tremenra e Tahiti? Hag ve c'holiet un den a zo penaos bah, pas ur prefet, mais tampedam quoi, a zo en anno ar statral e Tahiti quoi. Hag an dense a glask un tamm komz gant tout an dut, viduche ket reuz war an enezen, a tout ze, gant doare un tamm squem, un tamm mafia, borderline, a tout ze. N'oc'h an erger politikel a c'hez o iskistre a dedenus. Bezo ma teze lestr spluj kus e fin bezo ur bern traoù a zo ma teze tre whisky sur war veout n'oc'he tud ar vro do 2 ans a d'an c'hoant stourm et neus jammez netra resis fin setu bezo ur sort ar gar trenk oc'he etre an dut etre ar galoud, a liveo galoud disenvel a gal a gal. Neus ket tud a gont an kalstreval er ben an istor pur vitommen neus ket kalstreval a dremen. N'oc'h dam jonj pad anter kentan ar film a lakomp pad ouzpen diver ou a gorek me goven e gwerion e denus a war an istor fin ar sort d'er gal c'hoc'he. Kenver skeudenn ez ouezus ken ar film pugur chelaret zo an doare filtre Instagram ar red ar film. N'oc'h kenver skeudenn neus bet prijo a filmse hag en ur stum gomprenan. N'oc'h n'allan ket a rad oa brav, me zo an doare wall iskis d'an dibaobo kenver skeudenn a golo a tout. Donc e gwez a displegan mat perog, me dedennet oan gant ze, n'oc'h a komprenran niche bet prijo, me ya, un dibop estetek, iskiz a war. Hag a pez a zo, goude ur pennad, dam jonj e kerzh an anterreur divan, et teud a vean ur film fin neus ket fin bezo c'hoaz eus an istor, me neus e donrad a vean mut a greiz tout, hag ve just gwelet tud o tañsal, zont ket petra. Oc'he digare me on bet kollet. Donc e deud a-benn da gavout ze brav ha da chom da zellet deus ar skeudenn vese on just oc'he. Me para eze neus ket istor ken, ouian ket a beler man an traoù vont, napen na lost, oc'he vije ket bet de se, Michel Arreddar, Pacifiction zo super. C'est pas super, mais mand. Blanc d'ar prantad se, bah, meus jonjan, bah, petra eze, un dra, un tamm, vous comprenez ket barzon niel, non ket gwez da difen pen da ben ar film se pugur non ket da dug an fin non ket da dug an dibap bean a du zo eskis me après an dibap fin e kemer des reveli a tout se mais non ket da debars quoi non e furzammen non ket bet a wel ar film se ar cinema dam longe viche viche net kuit. Et vichen bet oc'her jonjal. Pikoul sa chu. Ben, et deux dead avait un point nus, padal gaven cool a rok. J'ai. Dommage. Vous dans spontus. Ah ouais chou. Do obereno gaven un temps megasus hag besoin twist fin. Pe un drabena ger fin a la kanon da jonjal. Non, ne gweriane oa mord hag e speredek. Oc'he. Et bo gavan ket displi just hag en tor dedenus hag
Oc'h ket un twist puis an dra pas super pell. Ar fin an on da jonjal... Ah bah non, ben a fin meus kavet fall. Oc'h dommage. Ah n'oc'h évidemment chuin. Meus allet l'année du requin a gazo film Pentus. Un tamm e mode les dents de la mer. Evel juste. Diwar ben oc'h un archeresse maja a leur bourg ne lire kentor tranquille war vor d'ar mor. Hag c'hadavant war ileve. Mais ben a fin be oanra juste vide leur bourg ri. Oc'h deus ket ran mon war ileve. Hag just a-raok na fe war ileve. E c'hoarve d'ar voudous Pontus. Hag ez eus ur bleimor. Et war an trezeno trop dro quoi. Fin pas war an trezeno mais komprenad o peus. Mor trop dro. Setu n'aurait hi deus c'hoant grons beant an arrozez a rawar dro tapout ar bleimo a tout. Ça avait tout en dut. VC et Keitse et Rankshom da labourat un tammig pellor. Tu fentuze me neke très ordinal ken apat. La reine Madar ou un tamm close ordur kaji pep film et erfin. Neke rire du diffusé. Tu mais en quoi êtes-vous bion quoi. Sais-tu n'aurait évite bilan CV naturel misme. Daustagi Petroui très haut. À ne spliget d'arp et git et misme. Très haut peut se rendre compte se dire oh. Ben. AP Daustagi est mort au Hortos. Gronsen ramenag. Et misewen. Mais au Hortos Gronsen ramenag. Agazo de demesder. Agazo ar film Spider-Verse. N'aurait achos d'annonce rend ar c'hadzalet deus ar film kentan puis meus ket gwelet a boué ar cinéma a disul ma tremennoa de peptra et rin da welet en inewe war skambraz. N'aurait ze vo super méchant dame jonge. Ar c'helofa lazo zeret ma cinéma et pas d'ormis. Neke de c'helofal pur ma ren sortez a zo vont da vakansi a goude vo ar dan non ket da glem. Met zuroar mate un tamm ne betora cinéma. Peget pugur ez eus festival Hanabi hag a zo un das parzer filmo japonat. N'aurait vo skignet 6 films dadon Hermès et Kerzanon et finar bla. A bezo d'an me beton daou meus ron gwelet. N'aurait glaskini mont da welet ne. Hag sur war tre wal. Après, ben dilun, ma tse glaski mont da welet war pony. Et tu. Goudeze. Ma teze a chuin gris. Dans ma rabenax, puis meus ralin. Puis meus ralin streamant tammig muor et mis ewen, puis en gouire meus ket streamet kalz roario et mis me, ben a fin dans puis meus beder ben trav d'ober. Pas dans di ben nos une à toutes. A chuin gris, vichet cool. A chuin a roman ronlen. Ar marement. Hag a zo The Seven Husbands of Evelyn Hugo hag a blichin kalz. Poen. Kever stirajo... On kroget da zelet Parks and Recs, vin kap da gomzi ar ben se ar miz a zo dam jonge. Ma te glaskin zelet tre ouzo gant ar Warner Pass a-raok vichy a chu, pur ben a fin meus pet just a-raok, meus rat pet just a-raok.
rendiment en succession. Nog hebben we stampedam Hermis, nog hebben we glaskin het trouw. Maar peu trouw de Lianding Perakit. Et tout the catalogue Warner. Sais-tu, tampedam, hag toutes vos mardi vos travaux déjà, dame Jonge? Bonne. Bah manus din. Et randa chomazan. Oui, en kere pikuls mamzer da la cat. Ar vidéo ar YouTube, mais classe Karine. Aubert Bionor. Ah, sais-tu? Ja, bah... Dilune ma teze vite gris. Bevo Roario Switch d'un bruit, yeah. D'un botantri. A goudeze, mgaf... Da c'hwech a viz gweri, vite bilance CV naturel misewen. Sais-tu? Non, se va dans nol. Kenavo?